Rezonanslı bildirüv Macaristan Ukrainağa elverişli olğan bütün teşebbüslerni halqara teşkilâtlarda, hususan Avropa Birliginde blok etecek. Bunıñ aqqında Macaristannıñ tış işler naziri Peter Siyarto bildirdi. Onıñ sözlerine köre, bu qarar resmiy Budapeştniñ Petro Poroşenkonıñ tasil aqqında qanunnıñ imzalanuvına cevabıdır. Evel macar akimiyeti onıñ qabul etilmesine qarşı çıqqan edi, çünki, olarnıñ fikrine köre, qanun milliy azlıqlarnıñ aqlarını boza. Qayd eteyik ki, qanun mektep ve aliy oquv yurtlarında bütün fenlerniñ devlet, yani ukrain tilinde keçirilmesini közde tuta. Şunıñ ile milliy azlıqlarnıñ beşinci sınıfqa qadar fenlerni ana tilinde ögrenmege aqqı bar, ileride ise azlıqlar tilinde tek bir qaç fen ögretilecek, esasen til ve edebiyat.